Fatal fatua wa tamua mai Samoa ile nei fo itula ai usimail fafonga. Ena ale tasi lava le asomalo lo e alo ia ele sisinga fu alo nonu sulta sia Samoa. Peta i ole vaya so taluai fa solo mai le vaya solo nei. O tawalunga ia isa uninga ole ono se fulu tausanga sa oloto. Ma le sisina ole fu ole tausanga lo na ono sulta sia sa olotonga o Samoa. Na moli mawina isa uninga. Ua fa mawina tala fa solpito Samoa. Ai o mafau fau malangona o tupulanga o le nei vai tau. E pe ole tupe pepa ono sulta la. Ole fa amana tuina ole taunu wai o lotu katoliko ili ala tele i savai. Ole manu malo ole fautasi o tamauli le ono se fulu wafeta la. O usunga fono. E pe ona yaya le faka saa ma le wako le katoliko Roma. Kone setia au fai pese al tato i tulangi. Ai ole taunu wai o malanga tu sa o mai saina. Tatalaina o fanua ma le ofisa o fa la poptonga fa le o Samoa. O le toe whapa ia ai o le mlai wa lele i whangali i mo wheo inga wa lele i se taimila tamai. O le tupe wha sosoa mua mua wo o ile piliona maona tupu o Samoa. Ma ta alonga wha wao malo nisi o sa wha pitoa. O le lua vai aso mulmuli o le ono se fulu tausanga. Ma o mayai ile tai au. O le sisi ngafu alo nono srutasi. E wha amana tuai le sa olotonga o Samoa mayani usila. Talu mai le tausanga ya feiva sela wono lua. Inisi o talai amata toa i le so o na whaopopo le se fulu tolu sene i le tau le lita penisini ma i le tolu tala lua fitu na iai i le tolu tala fasfu sene le lita. O le kiso o whaopopo le lima tesi ma le tolu sene le lita ma i le tolu tala tolu sful sene i le tolu tala tolu lima. O le kalasini la whaopopo le lima tesi ma le lua sene le lita pei ta i olo tausilia i lava niusila pei o le penisini e whatala o wha. So o tuai fiti e tolu tala ni matasi, Samoa e tolu tala fase fulu, ma au se tadia e tolu tala lua lima. O le kiso, o lo tausilia i Australia e tolu tala fa, Samoa e tolu tala lua fitu, New Zealand e tolu tala lua ono, ma fiti e tolu tala o iwa. Inisi o tala e se fulu tasi pangota alto e seitan malala e au fiaia li e to o iwa mtamaita e to lua, e oane le taimi e maanga loa i tua, ai ua iai o lātou whaoso, e pei o to mai fau. Ina ua filifili ai e le pulenga o falpuipui i lātou na ia o onga i to mai amata, i le whaonga aina o masini whaona pone i po computers. O lea o onga lea na whaia lava i le loto ao falpuipui, ma whaatupe e le pulenga o whailonga tawalua po le Samoa Qualification Authority a Samoa, ai whaatino e le SAP la lātou wa o onga. O le salua lima o melu o lua tolu lea na alo i aile tau mo whainga i tu uma, e au fia le SQA, pulenga o falpuipui, o le SAP, ma pango tā, ma watu i ai o la tau tu spasi tau alo al whaonga ina computers, il whamtalanga alo i antu ina mai, o ta waile fia o le SQA pot pulenga o whailonga tau alo a Samoa, ilo la tau sao, mai le ngata i so soani mo tānu malala i whaatupe mai le PSET Support Fund, ma whaaftai ai e le komasina o whale puipui le atau o Samuel ua whamsanga le pulenga le SAP ma le SQA iawa noa whaawau i le CETI o tomai ai o soifua tinae o li imatamai tai o tuli o lātou whasalanga. Poet whaapopo e tal tonu whanau le tu malo sa le ngatasi whaamanuanga mai mātua tausi. Whaamanuanga na le ana tuli loa el tu soleono se fulua li imatamai tai a ongo le tu malo. Ma lātou whaasafua atu i eisa vaenga o lātou tupe o le poloketi miliona tā la le tu malo. Na whaamaunia le fionga le whaipule pule i whasavalu whaimata i talafau le tio polinisia o le masi i mai a le aonga mawalunga a lona i tu malo o le teimile nei o le tausanga ia pia o le isile ala sanga o le sa ilinga manuia i tūlanga tawa o onga e le ngata ina va aitino i le whaanga o yoinga o upu whai o lo whaatontonu ai le whainga malo a Samoa mai lona mautofono i tia whau. Ai, wa oina fo i le tau o le angai whanua, a le Samoa o le alofa, ngā rulu e whaatasi, o le tausi matua mo le whaaloalo, ina ua lato tu uli mātu se me alo whatupe, e a wheta la i tamaita i sā, o le pulenga o le mapu i whangalele le vai so nei. O le taimi mua ua whea i mapu i whangalele i le tufa miliona tā la, a se i tu malo e le ngata o le tino i tupe, ai o wha taunga o loa tau mawhai au fia i Samoa matalo moa la tau singa. O le ploketi miliona tala a le tu malo sa lenga. Sa no le fionga le whaipule ia pule ai.
O lo whātu pea ili wheo i ngā whānawa onga, mō le whaalautelei o lo lātou sila fia, e au fia ili o atu le ofisa o whalwa ai tau I mulinuu, o le investe au awa Samoa I papa I ngala I vaivase, o ofisa o lau muamta ngā luenga wa onga I Malifa, o le mauta whono whaitu la whono I mulinuu, ai o mapu I whangalele, o whaafiafianga tawalunga o le ono sfutausanga, ma awa e atua I le so I sauninga whaamanatu o le sisi ngā fu alono ono tasi e Samoa, il malaya o lana whausunga tangiti a whau. Sauno olta mai taipule o le aonga mai sa matauta I savai, whaafitai al whaasoa al malo e ala le miliona tala, ua o se whaamanuianga mo whanawa o ngā lei tū malo mo lātou soifua o aoina. O le isi la sanga tāua tele mo nei whanau, o le lātou sawe awai savali whaaloalo, o le sisi ngā fua I le taia o le soi mulinuu, ma vātu le lātou whaalo whaamanuia, e whaafitai ai a wanoa o lātou maua, mo le taimi mua mua. E toi tali wai sa la whai le malanga wha le onga mai li tūmalo o sa le ngatasi le vai o sanei. Whaiua tō tātou tala ni aso I se tūlanga ma se wainga na iai le whaiuina o le whaamanatui no le ono sfutasi tausanga o le malotu tō tasi o si o tātou atunuu. Tātou pese I ngai whai wai lo tāru ia o na whai e leo te tāru whai e le wheo mai whitu na fūmi a whanonga. le atu pele ia se mai se famia te lava o leo o i monuia ia le a ono spuntas te sanga le famantunga le te sanga ebe and one for dignitaries ebe e tasimole tu ebe. Thank you indeed. Tato Felai, the Tony Fabene to Sanfo. O watamua na mai Samoa nei tula manuia tol mangole nei